Horas, bersama bertemu lagi. Kali ini kita akan membicarakan tentang ternyata tidak semua orang boleh mengatakan paridahana suksuk perlebatna tabu. Nah, siapakah sebenarnya yang boleh mengatakan paridahana suksuk perlebatna tabu? Nah, yang bisa mengatakan ini hanyalah kepargosi hanyalah Datu dan Parsinabul ya. Diulaon ripe-ripe manang diulaon Sattirea somalna ujuhudul dope Datu di dendena tiki madudu dohot manang malator bosati ujuhudul dope bana maka taime bana tugosi asa marsi serepan nasida ido alana ujuhudul dope Datu nunga dibayan endendena uju madudu do malahor bosati songono ma dibayan endendena tu gosi di dia lubamu di luba batu luba nami mana timamu mangalak Datu dope hami marua lubamu marsatirea raja nami Bae majolo amang batara guru mudul partares namalo nang sopola hudok boy do boto hamu situ burni bulu sidakan ni hopo-hopo nasobok songonau sidongan mangomo ada marasa gumodang do di hamu bae majolo godang pangalapi iya songon logu ni Datu iko songonido suara negosi-gosi nunga dibayan hamui amang pardual pagosi ba majolo godang ni tali-talion bindu asili juang ape di pangubari jagar dosi majujung bahena tali-tali nunga dibayan kamu amang batara guru mudul partares namalo paridana suk-suk parlopan tabo ba majolo godang ni sape-sapeon uli dosi juang ba sanggul napang na jagar do akula lehor sape-sape ni ape oto bara banido di dok Datu paridana susuk perloban tabo nadidipu do idahan do lepat tugosi bolo so didipu idahan do lepat tugosi nunga muru suti jala biar masuti al hatani Datui jadi langsung barang namui mandok paridana susuk perloban tabo tugosi hola Datu dodo Parsinabul nunga diboto hitakan Parsinabul ima raja ni huta Parsinua bulu sipuka huta botima podanya pungta si jolo-jolo tubu pinukannya pungta parjolo hitono nis perpudi botima horas